Pop Agenda menemui Anda dan sebelah saya sekarang adalah Mas Anang. Mas Anang, apa komennya tentang acara atau perancangan Pop Agenda ini? Ya, ini adalah salah satu acara yang cukup ditunggu atau ini harus ada seperti ini karena banyak ilmu yang akan masyarakat serap bahwa menjadi seorang penyanyi itu tidak mudah, bahwa ada step-step yang harus dijalankan, ada keseriusan yang harus dilakukan. Nah, dengan adanya Pop Agenda ini menjadi terbuka tabirnya. Oke, kita akan lihat. Terima kasih sekali lagi. Sama-sama. Dan kalau kawin lagi jemput saya ya. Oke, yes. Baiklah, terus bersama kami di Pop Agenda. Dan penonton sekalian, seperti yang kita tahu, seperti yang kita tahu, ramai bakat-bakat di Singapura dicungkil melalui rancangan seperti Anugerah. Tapi saya selalu tanya pada diri saya, selepas itu apa? Ada yang bertahan, ada yang tenggelam, ada juga yang menubuhkan kumpulan. Pada malam ini kita akan mendedahkan dua kumpulan, satu Slick dan satu yang namanya kumpulan If. Apakah keupayaan mereka? Kita akan lihat. Tapi sebelum itu, marilah kita give a round of applause Pop Agenda kepada tiga penilai kita. Adri, terima kasih sekali lagi. Anang, terima kasih. Dan Hanim Saleh. Penonton sekalian, malam ini kita ada Ahli Fikir. Sebuah kumpulan yang amat kita banggakan kerana mereka adalah Singaporean. Adri. Dulu KRU. Wah, 90-an best sekali. Sekarang kita ada Ahli Fikir. Ya. Apa komen anda, apakah kritikan anda tentang Ahli Fikir? Bagus kerana mereka memperjuangkan seperti mana konsep yang lain daripada lain, seperti mana apa yang kami perjuangkan dulu juga. Dan saya rasa setiap generasi ada ikon tersendiri dan saya harap Ahli Fikir menjadi ikon Singapura. Wah. Terima sekarang Ahli Fikir. Tak perlu dipujuk, tak perlu dipaksa, jangan buang masa. Biarkan. Tak perlu dirayu, tak perlu diendah, biarkanlah saja. Urus otak pakai akal, ada otak tak ada akal. Urus otak pakai akal, ada otak tak ada akal. Hidup mesti ada prinsip, ada jati diri, baru tegak berdiri. Biar ukuran tak tinggi, ego jangan tinggi, angan boleh tinggi, jangan iri hati, mesti rendah diri, baru diberkati, baru dihormati. Nanti ulang sekali Urus lagi. otak pakai akal, ada otak tak ada akal. Urus otak pakai akal, ada otak tak ada akal. Sayang, sayang, aduh sayang, ditelan pahit, buang sayang. Bukan senang, hendak senang, bukan senang lenang. Bukan lenggang-lenggok balik berlenggang, berbisik terang benderang, macamlah mana orang tak berang. Nanti sekali lagi ulang. Urus otak pakai akal, ada otak tak ada akal. Urus otak pakai akal, ada otak tak ada akal. Biarkan. Tak perlu dipujuk, tak perlu dipaksa, jangan buang masa. Biarkan. Tak perlu dirayu, tak perlu diendah, biarkanlah saja. Biarkan. Tak perlu dipujuk, tak perlu dipaksa, jangan buang masa. Biarkan. Tak perlu dirayu, tak perlu diendah, biarkanlah saja. Terima kasih. Lima sen. Baiklah, penonton sekalian, mari kita berkenalan lebih lanjut lagi tentang Ahli Fikir. Pertama sekali ingin mengucapkan syabas dan tahniah kerana telah menembusi pasaran serantau. Lebih lagi di Malaysia. Jadi apakah you rasa faktor utama yang telah menolong anda atau menolong kejayaan anda di Malaysia? Faktor utama. Dari segi
perjuangan kami dalam bahasa Melayu mungkin dari segi kata orang tu kalau lakukan kelainan kami sering kata orang mengenengahkan peribahasa mada macam syair pantun lama masukkan dalam muzik kami. Tapi saya rasa mungkin anda kalau dibandingkan dengan grup-grup yang lain, anda mungkin ada visi, ada objektif sebelum anda memulakan atau memasuki bidang hiburan ini. Apakah visi dalam objektif anda itu? Hanya visi kami semasa kami memulakan menubuhkan Ali Fikir, kami ingin memelayukan rap. Kalau kita dengar rap dalam bahasa Inggeris kan, kita rasa lah kenapa tidak guna buat rap tu dalam bahasa Melayu, bahasa ibunda kita. Kan kalau di Arab, di Korea they have their own language rapping. So why not kita buat? Bukan kita tidak mengatakan kita lah kumpulan pertama. Di Indonesia pun sudah dimulakan. Even KRU pun sudah memulakan rap dalam bahasa Melayu. Tapi kami rasa kita boleh buat something different lagi. Nak rap Melayu tu memang ramai orang boleh buat, tapi nak memelayukan rap tu tak semua orang. Susah. Tapi saya rasa kalau sekarang di Malaysia sudah anda berjaya, di Indonesia pula bagaimana? Ada apa pula penghalang, mungkin hambatan yang akan anda temui? Sebenarnya nak katakan penghalang, tidak juga. Kerana album kami pertama, kami dapat menembusi pasaran Indonesia. Itu Angguk-Angguk Geleng-Geleng. Walaupun tak secara keseluruhannya, tapi kami dapat mendekatkan dari lagu Angguk-Angguk Geleng-Geleng kami dapat mendekatkan peminat-peminat kami di Indonesia bersama Ali Fikir. Jadi album anda telah ada di sana? Telah ada di Indonesia. Jadi mungkin saya tanya Anang sedikit. Mungkin ada gambaran kalau anda telah lihat Ali Fikir, adakah sesuatu yang keunikannya yang boleh diketengahkan kalau ingin menembusi pasaran Indonesia? Ya, bukan Ali Fikir tidak bisa tembus pasar Indonesia hari ini. Kalau saya lihat banyak kans ya bisa masuk ke pasar Indonesia. Tinggal bagaimana meramu bahasa saja. Kalau dari ide yang ditampilkan, menurut saya kansnya cukup luas. Cukup luas. Jadi teman-teman sekalian, Ali Fikir memang unik, Ali Fikir memang relevan. Apakah kedua-dua kumpulan yang akan dipamerkan itu unik dan relevan? Kita lihat sebentar lagi. Pop Agenda terus melepop. Dari apa yang saya dengar daripada teman-teman saya semua, kritik-kritik yang mereka kasih, feedbacknya semua mungkin akan membuat anda rasa tekanan yang sungguh kuat. Jadi kami ni sebagai satu kumpulan, saya harap dan kawan-kawan teman saya semua akan menerimanya dengan tenang. Dan untuk Slick, kami tak pernah memasuki pertandingan seperti Anugerah ataupun Singapore Idol. Jadi inilah pertama kalinya kami berdiri di atas pentas under the spotlight untuk orang kritik kami tentang muzik kami ataupun persembahan kami. Kuat lagi. Ini minggu yang terakhir nampaknya. Baiklah, Pop Agenda kembali dan kini kita berbual tentang penilai-penilai kita. Yuk, penilaian pertama. Dalam 4 minggu ini, Adri telah memberikan kata-kata perangsang dan pedas kepada artis-artis tanah air. Sudah pastinya kata-kata itu akan menjadi satu pembuka mata dan Pop Agenda menghargainya. Terima kasih, Adri. Kedua, setiap kritikan, setiap nasihat dan setiap pesanan Anang sepanjang 4 minggu ini amat-amat dihargai. Terima kasih kepada Anang dan terima kasih daripada artis-artis Singapura. Penonton sekalian, selama 25 tahun, sokongan, sumbangan dan persepsi teman dan wartawan ini telah menjadikan dunia hiburan tanah air lebih bermakna. Artis-artis Suma dan Pop Agenda berterima kasih atas segala kata-kata perangsang darinya. Hanim Muhammad Saleh. Yeah! Saya lagi berikan yang gemuruh kepada ketiga-tiga penilai kita. Baiklah, sekarang saya nak tanya Adri. Malam ini kita ada 2 kumpulan. Dan anda telah pun jadi manajemen kepada banyak kumpulan-kumpulan. Jadi selalunya apa you rasa faktor kegagalan sebuah kumpulan itu? Apabila kita nampak mereka bertindak lebih kepada 3 individu dalam satu kumpulan. Kerana setiap kumpulan saya rasa perlu ada keserasian dari segi mata peminat ya. Jadi kadang-kadang tu bukan nak mengatakan dia yang harus bagi keutamaan pada seseorang aja atau sebagainya. Maksud saya tiap-tiap individu harus ada identiti. Sampai sekarang saya ingat search kerana tiap-tiap band member tu saya kenal nama dia orang dan saya tahu kelebihan dia orang. Tapi masalahnya terlalu banyak kumpulan yang terlalu pentingkan lead singer dan sebagainya dan lain semua hilang dan saya tak tahu siapa nama Boyzone lagi 4 orang kecuali Ronan Keating lah. Terima kasih, Adri. Dan kumpulan kita dan seterusnya namanya Slick. Mereka walaupun jarang-jarang keluar di kaca TV,
Tetapi mereka telah memukau para gadis-gadis sebanyak itu. Apakah sebenarnya faktor yang telah memukau gadis-gadis ini? Kita dengar dari kata-kata dari mereka. Ada orang kata dekat Singapura ni kalau menyanyi ke apa tak boleh cari makan, tapi saya tak setujulah. Untuk saya kalau anda memang betul nak menyanyi atau nak mencari makan dengan menyanyi tu, mesti ada cara-caranya. Ada orang buat sebagai hobi, ada orang yang nak inginkan buat sebagai kerjaya. Okey, dengan yang kalau orang yang buat sebagai kerjaya tu hari-hari kena ketuk pintu orang, kena minta peluang. Cari peluang. Tak boleh duduk kat rumah tunggu je. Tunggu kalau gitu mesti tak ada duit mesti kita tak dapat duit. Yeah, apa khabar para penonton? Yeah, break it down for you girl, put some magic on you girl. Lagu ini bukan di radio setiap hari untukmu. Lagu ini tidak perlu kau kembali kepadaku. Lagu ini hanya ingin kau fahami. Ku sudah teruskan hidupku, semuanya cuma saja. And I gotta lay it down to you right now. It's not really hard. It's not really hard. Yeah. Semuanya cuma saja. Come on. Cun hidupku kini cun saja. Sejak kita memang cun semuanya. Sejak pisah itulah permulaannya. Untuk ku berhati-hati dengan buaya. Ngap-ngap pendirian ku tegap. Jumlah kali kita bertegak memang genap. Untuk aku ke tahap ini, silap kita memang patut sama-sama kena sepak. Pop, pop. Tapi bukannya aku salahkan dirimu. Aku sedar ku juga ada kekuranganku. Tapi kalau bersifat mementingkan diri sendiri untuk kebaikanmu, kan kurang ajar itu. Dulu di rumah seorang saja mengarang lagu cinta. Dengan mengembalikan kisah kita kan. Tapi jangan perasaan. Oh, walaupun ini bab yang baru, ada masa arahku tak tentu. Tetap rindu kehadiranmu tidak patuh. Kena ku takut lagu radio setiap hari untukmu. Lagu ini tidak perlu kau kembali kepadaku. Lagu ini tanda yang kamu masih sayangkanku walaupun sudah tidak bersama lagi. Lagu ini tanda yang ku masih rindukanmu walaupun sudah tidak bersama lagi. Dengan lagu ini ku ingin memberitahu kamu bahawa aku okay. Dengan lagu ini ku ingin memberitahu kamu jangan cakap tak boleh, mesti boleh. Yeah, hey, make some noise. Hey, lagu ini hanya ingin kau pahami. Ku sudah teruskan hidupku, cuma saja. hey, dengar sini baik-baik. Semuanya cun-cun saja, cun saja. Hey, Semuanya cuma saja. terima kasih. Nyanyi lagu ini satu dengar. Lagu ini bukan di radio setiap hari untukmu. Nasib baik korang peminat je. Kalau penyanyi tak boleh make it lah diorang semua ni. Baiklah sekarang penonton sekalian, Slick. Oh, anda tidak pernah memasuki sembarang peraduan-peraduan. Tak pernah. Tak pernah. Tidak pernah dikritik dan dikutuk. Enggak. Kita hanya dikritik oleh pendengar-pendengar. Tapi orang-orang Arif begini belum lagi. Arif belum. Belum lagi. Dah dengar bersedia? juga. Dah. So, kita berbual dulu, kita lihat macam mana awak Boleh, berbual. boleh. Dan selalunya rapper kita selalu represent. Begini represent. Jadi apakah sebenarnya Slick represent itu? Dan mungkin message represent dan atau apa tu? Okey, untuk Slick kami bukannya sepenuhnya kumpulan rap, tapi juga R&B, hip hop. Jadi kami represent kumpulan-kumpulan yang ingin ada satu rap dengan R&B, dengan genre gabungan R&B dan juga hip hop rap. Ya. Message-nya selalunya apa? Message untuk Slick, kami selalu dalam lagu-lagu kami ingin berkongsi dengan para pendengar
peminat muzik lokal tentang pengalaman diri kami sendiri, cinta ke, pengalaman hidup ke, ya. Tapi bukan cerita kita sendiri, kita gabungkan dengan kawan-kawan kita bilang kita dia punya masalah, terus kita dengar, terus kita gabungkan semua, terus kita buat satu lagu dia. Sebab kalau lagu tu kena exaggerate tau. Okey, mata tu jangan terbeliak sangat. Relax. Relax. Okey, relax. Okey. Mata seksi sebab kalau lagu biasa je memang tak secun lah. Baiklah, dan selalunya mereka ada kesian dengan anime kalau kita kumpulan-kumpulan NS menjadi masalah. Mereka dah pergi-pergi sikit NS. Jadi dalam NS ni akan membantutkan perjalanan anda. Jadi apakah langkah-langkah yang telah anda ambil untuk memastikan gadis-gadis ini semua terus meminati anda? Memang betul NS tu sebuah obstacle yang macam yang belum lagi masuk NS lah. Jadi kami memang tahu yang kami akan memasuki NS tak lama lagi. Jadi kami dah pun ada rencananya. Jadi macam release single sebelum masuk NS. Kita nak pastikan yang kita punya fanbase tu kuat juga. Pasal Baiklah, sekarang sudah sedia untuk menerima segala kritikan, kutukan. Jom. Awak nak mulakan mana siapa dulu? Awak nak mulakan anak? Dari sinilah. Dari Adri. Kumpulan KRU dulu. Mari kita dengar. Adri. Okey, kumpulan Slick. Beliau saya tengok. Okey. Saya pendapat saya selalu memang hakikat sebenar lah. Tapi bila you pakai topi cap yang macam sebaik macam tu, rasa macam nak tumbuk teddy bear rasa dia. So, tak sampai hati mulu nak cakap berat-berat. Tapi jokes aside, one thing I like about you is that you may mungkin dari segi nyanyian, mungkin ada yang boleh diperbaiki, tapi you cover that up with your personality. I like your warna-warni dalam karakter you, dan juga gaya persembahan you. Of course, you're cute, good-looking young guys. I think will drive the girls crazy, yeah? But on top of that, diorang dah crazy dah. Tak payah nak drive lagi. Silakan, sorry. But after a while, people will stop looking at that and judge you by the quality apa yang music you persembahkan. To have a mass appeal in the Malaysian market, I think masalahnya lagu you semua okay, tapi if you're happy to be number 18, 17 dalam carta, go ahead. But if you need that step up lagi to be number 1 or number 2 or 3, top 5 lah katakan, I think you kena look into lagu yang dapat dijiwai oleh mass audience. Awak yang, tapi jangan gila bayang, okey? Silakan anda bagaimana kalau lihat di Indonesia beramai anak-anak begini, ABG begini katanya. Adakah ruang di Indonesia itu? Kalau melihat style dia bernyanyi dan lirik yang disampaikan, buat saya kalau saya bandingkan dengan apa yang ada di Jakarta, dia bisa tidak dihitung. Banyak di Jakarta seperti dia. Tidak ada keuniquenessan yang ditampilkan. Tapi bukan tidak bisa dengan umur dia. Perlu belajar lagi. Untuk lebih mempelajari lagi harus bagaimana. Dan uniqueness-nya kamu harus kamu gali lagi. Jangan hanya begini. I don't know. Kamu lebih mengerti mungkin akan menampilkan apa gitu. Kalau kita cakap pasal rapper, message mungkin memainkan peranan penting dalam sebuah seseorang yang rapper-rapper yang tulis-tulis namanya. Apakah tu sesuatu yang relevan yang harus diberi pertimbangan dalam dunia rap atau dunia? Tentu sekali, Najib, pengesian tu penting dalam lagu untuk mencapai peringkat pendengar yang lebih luas kan. Tapi apa pun yang telah kita bincangkan tentang Slick tadi, saya rasa Singapura sejauh ini menganggap Slick sebagai satu aset yang besar dalam industri muzik kita. Wow. Setiap kali saya melihat Slick, saya selalu melihat there's abundance of opportunities for them untuk berkembang lebih jauh. Cuma seperti apa yang dikatakan Abang Man tadi, mungkin apa yang kurang tentang you are urban sangat. Mungkin perlu ada jiwa Melayu tu kena lebih kuatkan sikit dalam lagu-lagu Slick. Untuk kita dapat cari jati diri you lah. In fact, saya rasa kalau you ada tu semua, you should go beyond Malaysia or Indonesia. Dengan your package ada, you can, kalau boleh buat lagu Mandarin, lagu Korea, go to that kind market. Jangan tengok rantau ini aja, go beyond. Jauh-jauh lagi. Okay? Kumpulan Serga sebenarnya belum banyak pengalaman lagi. Tapi saya telah mengundang mereka dan mereka katakan bahawa mereka akan berusaha sedaya upaya untuk memberikan yang terbaik. Inilah kumpulan IF.
Saya pernah dengar ada orang kata yang menjadi penyanyi di Singapura ni memang susah. Kerja mana yang tidak susah kan? Bagi kami adalah dengan kerja kuat, semangat, latihan dan mengambil komen yang konstruktif sebagai salah satu perkara yang akan membina lagi semangat kami secara kumpulan. Kau bukan lawan untukku, sampai ku harus cemburu. Pikirkan dirimu, bukan mahu coba tapi kalah denganmu. Siapa dia kasihku, aku lebih tahu. Dalam cinta harus saling percaya, dalam cinta harus berani pasrah, dalam cinta harus jangan goyah, dalam cinta harus sejiwa saling percaya. Saling percaya. Dalam cinta harus saling percaya, dalam cinta harus berani pasrah, dalam cinta harus janganlah goyah, dalam cinta harus sejiwa. Dalam cinta harus saling percaya, dalam cinta harus berani pasrah, dalam cinta harus janganlah goyah, dalam cinta harus sejiwa. Dalam cinta harus saling percaya, dalam cinta harus berani pasrah, dalam cinta harus janganlah goyah, dalam cinta harus sejiwa. Saling percaya. Baiklah, sekarang kita berkenalan lebih dekat lagi tentang mereka, kumpulan If. Silakan di sana, saya nak duduk sini. Orang ni tak suruh aku duduk ke? Baiklah, perkenalkan diri anda. Nama siapa ni? Nama saya Yani. Yani. Nora. Nora. Asila. Dan berapa lama anda telah bersama? Daripada bulan... Anugerah jadi berapa lama tu? 4 bulan. 4 bulan? Jadi dalam 4 bulan itu sebenarnya apakah objektif anda bergabung atau digabungkan ini? Objektif. Kita ni mulakan daripada masing-masing anugerah, competition tu kan. Jadi memang dari anugerah tu kita dah dapat, so chemistry tu pun dah ada. Dan minat yang sama lah. And of course kita tak go that far into the top finalists. But and then the objective again is to bilang kamu semua tu yang kami ni masih ingin mencuba sedaya upaya untuk ada di sini. Bilang kamu semua Bilang kamu semua sih. Tadi telah dikatakan oleh Adri, masalah kegagalan kumpulan adalah 3 masalah, 3 idea, 3 fikiran. Ya, jadi bagaimanakah anda memastikan langkah-langkah supaya 3 suara menjadi satu? Okey, kalau boleh terus terang memang dalam sebuah kumpulan tu memang sukar. Memang susah sangat. Tapi kami bertiga, we try to compromise. Cuba memahami antara satu sama lain. Kalau ada perselisihan faham, kami cuba atasinya secepat mungkin. Masing-masing. Sejauh ini ada masalah besar yang tak ada. Tidak. Belum. Sudah disuruh semua dibuat. Anda budak-budak Singapura ni semua ya. Di Singapura ini kita harus nyanyian part time gitu. Jadi untuk menyerlah, untuk menjadi bintang tu mengambil masa yang lebih panjang kalau dibandingkan di Indonesia dan di Malaysia. Jadi kritikan bagaimana lihat basicnya anak-anak ini. Iya. Basicnya ini masih sendiri-sendiri sebetulnya. Belum nyatu. Kalau aku bilang belum apa-apa untuk disatukan. Mereka masih egois sendiri-sendiri.
Dan dia belum tahu satu sama lain harus bagaimana. Dan yang aku lihat, kalau memang ingin eksis benar, dibangun bertiga begini, karakter satu-satu harus kuat dan ditunjukkan. Bukan ditutupin, tapi harus selaras. Saya masih ingat pada saat saya bikin 3 diva dulu. Bagaimana menggabungkan ketiga karakter itu untuk tetap menjadi satu. Yang saya lihat ini kayak anak SMA aja, SMA yang coba-coba gitu. Anak SMA yang coba-coba, kalau untung ya saya terus, enggak ya saya akan begini lagi. Kayak begitu. Yang saya lihat ini hanya sekedar saja, tidak niat. Oke, itu kenyataannya. Jadi sekarang kita tanya pula Adri. Dan mungkin sebenarnya memang sudah basic, mereka sedang mencari. Mungkin anda boleh lihat apakah sesuatu the next step bagi mereka? Okey, saya rasa kumpulan ni terlalu patchy sangatlah. Boleh nampak tak belum bersedia. Nama kumpulan IF as in EVE ataupun IF. Tak, It sounds to me like if. Macam if only you are more confident with yourself. If only you're more confident with yourself. I think it's just like macam watching, a company dinner where 3 secretaries come up on stage and perform one special song and everybody, have fun, and then balik rumah and, totally forget about it. I think if masalah kalau I umpamakan kalau any other popular groups internationally, you're like, katalah you macam Destiny's Child without Beyonce. Masalah dia tak ada yang menonjol. Sayanglah. Kalau anda ada peluang, you really kena analyse balik sebenarnya apa yang you nak buat ni. Analyse ya. Jadi Hanim, mereka katakan mereka adalah grup yang pertama mungkin 3 gadis daripada Ideal System. Masa-masa kita Ideal System lah. Jadi sebenarnya apakah potensi you rasa? Potensi yang ada pada 3 gadis ini dalam satu kumpulan? Exactly. Bila you sebutkan Ideal System, memang selepas zaman Idol Sisters, Trio Manja, Singapura tak ada kumpulan wanita. Jadi bila saya dengar ada usaha untuk tubuhkan IF daripada peserta anugerah, tiba-tiba harapan tu timbul tau. Saya sangat mengharapkan kita ada kumpulan yang dapat mengisi ruang yang kosong tu. Sejauh ini saya tengok IF belum banyak pendedahan. Ini baru berdasarkan persembahan maybe kedua yang pernah dikeluarkan di TV. Tapi secara individu saya tahu mereka mempunyai kekuatan vokal yang baik secara individu berdasarkan pada persembahan anugerah dulu kan. Saya rasa mereka mungkin belum ada keyakinan diri, mungkin belum ada jurulatih pembimbing yang sesuai yang boleh memberi you direction. I think kalau you nak terus berada dalam persada ni, perlukan koreografer, vocal teacher, semuanya ialah untuk membantu. You cannot do it yourself. Okey, Eve. Dari lagu kedua anda mesti lebih yakin. Cuba lebih yakin, okey? Jatuh tak apa, bangun lagi, okey? Alright, dan sekarang kita selepas ini kita akan lihat bagaimana mereka menginterpretasikan lagu-lagu Ahli Fikir. Pop Pejanda diteruskan. Sekalian, tadi kita telah berbual dengan Ahli Fikir, kita melihat kejayaan mereka, syabas sekali lagi dan tahniah kepada mereka. Tapi nampaknya kumpulan ini ada satu pengumuman yang ingin disampaikan di rancangan Pop Pejanda ini. Silakan, siapa nak diberikan pengumuman tersebut? Ini bukan satu pengumuman. Sebenarnya ini adalah kata orang tu persembahan Ahli Fikir yang terakhir. Dan selepas ni Ahli Fikir akan dibubarkanlah. Ya, kenapa? Kenapa dibubarkan? Ceritakan sedikit. Memandangkan Mawar tengah berbadan 2 untuk kedua kali. Dan dari pihak rakaman pun kami telah mengadakan perbincangan untuk menamatkan kontrak Ahli Fikir. Dan Ahli Fikir akan buat persembahan yang terakhir pada bulan April di Malaysia. Cara berkumpulan lah. Kalau secara solo tu lain-lain. Jadi tapi anda berdua akan terus berkarya nampaknya. Betul. InsyaAllah. Nampaknya berjalan nanti anda boleh berbual dengan Cik Hanim. Untuk seterusnya. Betul sekalian, Ahli Fikir. Dan saya rasa sebagai tribute, tribute untuk anda berdua. Saya sediakan 2 kumpulan ini akan menyanyikan lagu-lagu anda. Mungkin anda tersentuh kalau menangis-nangis ya. Siapa silakan sekarang apa yang akan dilakukan oleh kumpulan Slick.
kami akan mempersembahkan lagu hit Ahli Fikir, Angguk-Angguk Giling-Giling. First bila kita dengar lagu tu, kita macam okay, ni lagu hip hop, ni lagu rap. Wah, style kita macam boleh lompat-lompat happy-happy. Tapi lama-lama dengar lagu dia political juga tau. Ada makna di belakangnya. Yeah. Hey, you rolling with the magic, yeah. Hey, yeah. Cars, bring it. Angguk-angguk giling-giling, tundo-tundo ikut telunjuk. Iya, saya kiri kanan ikut saja. Kita tunduk apabila diketuk, biarkan terhantuk, tak usah dipujuk. Hey, ingat pesan atuk. Sabar. Jangan melawan, jangan membantah, janganlah degil, kena ikut perintah, kena banyak diam, biar apa orang kata kita tawa dalam duka. Hey, takut kelut, kunci mulut, terkatup, tertutup. Hey, sabung menang sorak. Hey, okay, semua nyanyi sama tak? Okay, dia nama sama. Boleh nyanyi? Ready? Okay, here we go. 1, 2, 3, go. Hey, angguk-angguk geleng-geleng, tundo-tundo ikut telunjuk. Iya, saya kiri kanan ikut saja. Sekupang ke, dua kupang ke, tiga kupang ke. Sekupang ke, dua kupang ke, tiga kupang ke. Sekupang ke, dua kupang ke, tiga kupang ke. Hey, yeah. Ingat pesan atuk. Sabar. Tundo ikut telunjuk. Iya, saya kiri kanan ikut saja. Angguk-angguk. Kiri kanan ikut saja. Hey. Tundo ikut telunjuk. Iya, saya kiri kanan. Everybody make some noise. Yeah. Ikut telunjuk. Iya, saya kiri kanan ikut saja. Asik. Okey, silakan kumpulan Ahli Fikir bagaimana mereka. They had fun. Yeah. Tapi apa pendapat anda? Saya rasa everybody having fun with that song kan? Sebenarnya saya suka arrangement ni kerana ia berlainan daripada lagu Angguk-Angguk Giling-Giling original. So mereka tak terikut-ikut. They have their own feel on it. So it's good job. Dali okey dengan rapnya mereka? Tabik. Oh. Okey, sekarang apa kita dengar pula? Apa pula yang akan dilakukan oleh kumpulan Eve? Pada malam ini, kami bertiga, kumpulan Eve akan menyampaikan sebuah lagu yang bertajuk 2x5 daripada Ahli Fikir. Memandangkan kami adalah sebuah lebih kepada R&B, jazzy, jadi kami maintain identiti kami secara kumpulan Eve. Jadi apa yang telah kami lakukan pada permulaan lagunya, kami potong sedikit dan ubah suai maintain to the Eve touch.
menderma, tapi tidak suka menderma. Ada orang suka menderma, tapi diharap kembalikan semula. 2 kali 5 10, 5 kali 2 10, 8 campur 2 10, 2 campur 8 10, sama pandai sama bodoh, sama lawas sama hodoh, sama cerdik sama belo, sama tepuk sama bongkok. 2 kali 5 10, 5 kali 2 10, 8 campur 2 10, 2 campur 8 10, sama pandai sama bodoh, sama lawas sama hodoh, sama cerdik sama belo, sama tepuk sama bongkok. Kesini. Jadi, silakan Dali bagaimana? Okey, bagi saya harus hormat mereka kerana berani, kerana mencuba. Kata orang tu bukan senang nak nyanyi lagu orang, lagi-lagi mengubah muzik semua. Dan saya harus, kata orang tu, tak kira lah salah ke betul ke kan. Kita pun pernah salah, semua orang pun pernah salah kan. Jadi kita harus beri tepukan kepada... Silakan kumpulan Slik ke atas. Sekarang tiba masanya, sudah bersedia untuk anda mendengar soalan-soalan daripada Hanim. Jeng, semua orang. 1, 2, 3. Jeng. Okey. Hanim, silakan. Satu soalan, dua soalan untuk mereka. Satu soalan, ya. Okey, Slik, you kelihatan bijak, kedengaran bijak. Tapikah anda bijak memahami kehendak pendengar hari ini? Kami, actually, kita cuba sedaya upaya untuk membuat pendengar-pendengar di studio ni happy dengan kami punya muzik. Tapi adakah bijak atau tidak terserah dengan pendengar-pendengar sendiri. Tapi kami cuba dengan kebijaksanaan kami untuk mendeliverkan ke muzik kami. Dan kami harap bijak dari sini masuk dalam bijak kamu. Mungkin mereka ada sesuatu yang dia ekspres, tapi bahasa susah kan. Silakan soalannya. Okey, If, seandainya salah seorang daripada you all lebih menyerlah daripada salah seorang daripada you lebih menyerlah daripada yang lain, sanggupkah you meninggalkan kumpulan If? Kalau pada saya lah, pada yang ni, kalau ada antara satu daripada kami yang terselah tu, kalau ada rezeki dekat situ, dan kita sanggup tinggalkan. Tapi of course masih together juga kan? Sungguh baik orang Singapura ya Mas ya Anang. Okey, Hanim, setelah mendengar jawapan dari mereka bagaimana? Untuk If, politically correct lah kan. Quite cliche, boleh diperbaiki lagi jawapan itu agar lebih meyakinkan. Untuk Slik ni, kelakar lah diorang ni. Apa tak faham apa sebenarnya apa dia cakap. But, okay, I think they know what they're doing lah. Okey, beri tepuk tangan. Maukah anda bekerjasama dengan artis tempatan kita, Slik dan If? Dia kelihatan punya bobot. I don't think you ada peluang buat masa ni. Selamat kembali, Pop Agenda. Sudah bersedia? Nak dengar sudah bersedia? Baiklah, Adri dan juga Anang, kamu lihat kelihatan mereka ini masih lagi muda. Perjalanan mereka masih jauh lagi. Tapi mungkin dengan pertolongan anda berdua, perjalanan mereka akan lebih cerah dengan kerjasamanya anda berdua. Soalannya seperti biasa, maukah anda berdua bekerjasama dengan artis tempatan kita, Slik dan If? Anang. Iya, kalau buat Slik, pada saat menyanyikan memang lagu yang terakhir dari lagunya Ali Fikir, dia kelihatan punya bobot gitu. Saya harap bahwa memang harus tepat benar memilih lagu dan membuat lagu untuk kamu ke depan. Dan kalau untuk bekerjasama untuk saat ini masih belum, aku belum tertarik.
Meskipun ada project di Jakarta pun aku belum tertarik untuk bawa kalian. Album komedi ke? Ya, kalau untuk If, saya masih jauh ya kalau kalian harus memang ingin bersatu membangun band grup vokal ini. Karena masih benar-benar belum lengket satu sama lain untuk bisa saling menopang dengan tepat untuk sehati karena butuh sehati. Jadi kalau mau bekerja sama pun saya masih belum. Adri pula bagaimana? I think yang mula dengan Eve lah. Ada dua perkara saya suka pasal you second performance. Satu pasal you perempuan dan tiga lagi you pakai warna-warna Malaysia. Jadi putih je tak cukup. Other than that, I think you slaughtered the song lah. I think to be honest, I think okay macam ni lah. I think my best advice to you in advance saya cakap I don't think you ada peluang buat masa ni untuk ke Malaysia lah. Dan bagi Slick pula these are nice boys lah. Saya tak sampai hati nak cakap. I think Kak Anim ada cakap earlier that your music is too urban dan saya setuju sangat lah. I think you're trying to sell a Ferrari in Africa. You're not gonna sell one unit pun. Takkan ada. I think what you did with Ali Fikir punya lagu was take all the commercial punya values in that song and turn it very tak commercial. Which is original, yes original. But I don't think if given a choice kalau pergi to a fresh ears, I think people will prefer Ali Fikir punya version compared to your version. It's not that it's not good but it doesn't have telinga pendengar because you are so-called singer-songwriter in your own rights lah kan. I think you should stick to that. Buat your own songs, come up with your own material. But really, you really need to understand the market. So if you need my advice in Malaysia, kalau bang lagu ni okey ke tak, boleh jual ke tak, boleh buat, I can offer my advice for free. For you guys, just as long if you willing to dengar pendapat lah. Okay. Baik, terima kasih sekali lagi. Dan Slick dan If, selamat maju jaya. Dan untuk penutup terakhirnya, sekali lagi kita akan mendengar Ali Fikir. Cerita rindu. Kau katakan cinta gunakan akal. Bila aku gunakan, kau yang menyangkal. Bagaimana nak kekal? Kau katakan cinta gunakan minda. Bila aku gunakan, kau yang tak percaya. Bagaimana nak bahagia? Maafmu tak berarti kau mudah sesali. Berulang kali telah kau mungkiri. Manis mulut berjanji terberdaya lagi. Menanti biar terus didustai. Kaulah bahagia bagiku, kaulah derita bagimu. Lusamu tak ku kenal lagi, engkau siapa. Telah ku cuba sedaya upaya, telah ku usaha dengan sepenuh jiwa. Bagaimana hendak ku lupa bayangan wajahmu selalu di depan mata. Harum baumu masih dapat ku hidu. Bagaimana ingin aku membencimu jikalau setiap hari merindu. Sekiranya derita merinduimu itu sebenarnya bahagia, aku pilih derita. Kaulah bahagia bagiku, kaulah derita bagimu. Lusamu tak ku kenal lagi, engkau siapa. Kaulah bahagia bagiku, kaulah derita bagimu. Lusamu tak ku kenal lagi, engkau siapa. Jika kau dapat memahami hati seorang perindu, baru kau tahu derita hatiku. Jika suatu hari nanti giliran kau merindu, baru kau ingat derita diriku. Segala yang berlaku bukan kemahuanku. Apa gunanya bahagia jikalau bahagia bersamamu hanyalah untuk sementara waktu. Aku pilih derita merinduimu. Maafmu tak berarti kau mudah sesali. Berulang kali telah kau mungkiri. Manis mulut berjanji terpedaya lagi. Menanti biar terus didustai. Kaulah bahagia bagiku, kaulah derita bagimu. Lusamu tak ku kenal lagi, engkau siapa. Kaulah bahagia bagiku, kaulah derita
dirimu bersama, tak ku kenal lagi engkau siapa. Tak ku kenal engkau siapa. Penonton sekalian, maka berakhirlah siri rancangan Pop Agenda. Saya harap rancangan ini telah memberikan kita gambaran yang lebih besar lagi tentang realiti dunia hiburan tanah air dan juga bakat-bakat tempatan. Dan saya harap kita juga dapat mengetahui apakah expectation orang-orang di luar. Moga-moga agenda kita tidak akan berakhir di sini saja. Dari saya Najib Ali, terima kasih kerana sokongan anda. Bye.